Nyob ua ib yim neej yuav txom nyem thiab tau zoo los koj yuav ua ib tug niam tsev ncaj ncees nrog xwm ua neej raws nraim Vajtswv txoj lus qhia, tsis cai tsis nrauj li mus tas koj tiam neej. Koj puas cog lus li no? Thov Vajtswv pab kom dawb koj ua tau raws li koj cov lus cog tseg peb hnov hnub no. Xwm, neb puas muaj dab tsi uas tab pov rau neb cov lus cog tseg hnub no? Ob nti nthaib ntawm no yog Xwm thiab Dawb nkawd ob nti nthaib muab coj los ua tab pov rau nkawd cov lus cog tseg hnub no hais tias ib tug yuav ib tug, yuav sib hlub sib fwm ua neej mus tas tiam neej. Neb muab ob nti nthaib no los sib pauv dhau neb cov lus cog tseg tau. Nti nthaib no ua tab pov rau wb txoj kev sib hlub uas ncaj ncees. Dawb, kuv yuav tau koj los ua kuv tus poj niam lawm, kuv yuav thov cog lus rau koj tias kuv yuav hlub koj mus txog kuv sim neej los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig lub npe dawb huv. Amees. Nti nthaib no tab pov rau wb txoj kev sib yuav ncaj ncees. Kuv yuav koj los ua kuv tus txiv mus tas kuv sim neej los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig lub npe dawb huv. Amees. Xwm, koj me me yog koj pab nej daim ntaub npog ntsej muag lawm saib nraud. Ib tug xub ntiag los rau ntawm niam txiv, kuv muab koj lo lus tawm nej txiv ua. Ib tsoom ntseeg sawv daws nrog rau niam txiv kwv tij neej tsa ob tog, hnub no sawv ntawm Vajtswv lub chaw pe hawm Vajtswv thiab ntawm pawg ntseeg xub ntiag, peb hnov Xwm thiab Dawb nkawd cov lus cog tseg hais tias ib tug yuav ib tug mus tas sim neej. Sawv cev ntawm Vajtswv lub pawg ntseeg, kuv tawm lus hais tias txij hnub no mus lawm yav tom ntej, Xwm thiab Dawb nkawd yog ib nkawm niam txiv lawm. Tsis muaj leej twg muaj cai muab cov uas Vajtswv muab txis lawm rhuav tau. Nej tig xub ntiag rau qhov no. Thov cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau peb cov ntseeg sawv ntug, peb yuav thov Vajtswv pub rau tej neeg tej hnub no. Xwm, koj ib txhais tes, tuav koj pab ib txhais tes hab ib txhais caug rau hauv, kuv yuav thov Vajtswv rau neb lub sij hawm no. Vajtswv, koj yog tus tswv tsim ntuj tsim teb, yog tus muaj hwj chim tuav lub ntuj lub ntiaj teb tswj txhua yam, nyias nyob muaj nyias chaw tsis pob los txog rau nim no. Txawm yog peb poj koob yawm txwv ua txhaum tawm tsam koj los, koj yeej tseem ua lawv nraim li koj tej lus sam hwm tseg. Koj txib Yexus los tuag txhiv peb, peb ntseeg Tswv Yexus peb thiaj paub hais tias koj yog peb leej txiv uas zoo. Hnub no peb cov ntseeg zoo siab txav los ua ke nrog rau cuab Hmoob Yaj thiab cuab Hmoob Vaj. Lawv ua tshoob ua kos, lawv tub, lawv nyab, lawv ntxhais, lawv vauv cog lus ntawm pawg ntseeg xub ntiag sib sau ua niam txiv. Lub sij hawm no peb hnov Xwm thiab Dawb nkawd cov lus cog tseg, ib tug yuav ib tug los ua niam ua txiv mus tas sim neej. Peb ua tau tim khawv hais tias nkawd cov lus cog tseg muaj tseeb lawm. Txij no mus lawm yav tom ntej, Xwm thiab Dawb nkawd los nyob ua ib yim neej, nkawd yuav koom ib lub cev ua ib yim neej. Vajtswv koj pab nkawd kom nkawd muaj nplooj siab, tso tau niam txiv tseg los sib tshua sib nco, nyob ua ib txiv ib nkawm koom ua ib lub cev. Muaj yam twg li tsis zoo nyob rau hauv nkawd lub neej, yog ntshai los koom tsis tau ces Vajtswv ntsuj plig tshem tej yam tsis zoo tawm mus, pub kom nkawd los koom ua tau ib lub cev ntev ntev txij hnub no mus txog hnub nkawd nrog Vajtswv koj nyob. Vajtswv koj foom koob hmoov rau Xwm thiab Dawb nkawd txoj kev los ua ib txij nkawm, kom nkawd yuav muaj txiag nplua nuj, nkawd ua noj ua haus los khwv noj khwv haus yooj yim, nco koj feem koj tug rau koj. Foom koob hmoov rau nkawd txoj kev ua niam ua txiv kom nkawd ua lawv li Vajtswv koj txoj lus qhia, nkawd yuav muaj tub muaj ki puam vam thoob ntiaj teb, nkawd yuav qhia tub qhia ki ntseeg Vajtswv koj, ua tau ib tug tswv cuab zoo nyob rau hauv pawg ntseeg ntawm no. Txij no mus tom ntej Vajtswv koj ntaus thawj rau txoj kev nkawd los nyob ua txij ua nkawm, kom nkawd lub neej muaj Tswv Yexus ua tus Tswv, muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tswj nkawd txoj kev xav kev ntshaw, Vajtswv koj lub hwj chim roos nkawd kev ua neej mus raws li Vajtswv koj dej siab. Muab tsev neeg tshiab hnub no tso rau Vajtswv koj pab nkawd. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Thov caw peb cov ntseeg nrog rau niam txiv txhua tib neej tsa nej zam txim tau.